Phai cheng subrang kai tuni kok tharong na khana layane tai bono lob layane sangsaro cheng tong mani ba subrang kai tur bai jora jora wo cheng chalo sung sisla byang ei thango cheng sungsani tomung chamung bai gedalei sumsok angmarok no phiaba kubui ke kai tuni bursa angei tongke bo sumsok khlaimang tongi mania sumsok no bo thok jage tei bo sumsok khlai tongke bini bukhaw tek to angei tongnai bo belai ke kosto haima tongnai abo soy kubi kai tuni busa simino a feelings ha ka ba ama hai angmarok no sawi man tamni bang ke bini thani mo pholak ka thar to te sumsok khlaimang tongkhe bo kai tuni busa sangi man tamni bang ke far johon chapter 3 verse 8 to hai ne sho sumsok khlaimang tongnai borok bo ungkha soi tani borok abani bagai kubui kai tuni bursa hanke jeng sumsok khlaimang tongi mania jeng sumsok bai jalani bagai chai toknai tamni bangke sumsok jeng tektor ui tongmani bagai tei phalitine hai jarawo jeng sislabia jeng dabugo sumsok khlai tongke kai tuni thaniwo jeng bukha ki philai bon tei nakar salai taning ke 1 John chapter 1 verse 9 hai ne so phiaba chang kai tuni thani chini sumsok ko sikhe bo kok nargai soi khe nai nai ha ke bo chini sumsok no nakar nai ne so kai tor sungna belai hamjago kai tor sungna belai khairo chang bokha ke phil ke kai tor sungna nakar